Үтүө күнүнен күндү аагаатчылар. Улуус кийин библиотекатын кырайы үөретер салаатыгар Данилов Анатолий Егорович аман сааһырыы кемин санаалара диэн саҥа кинигетин бэлэхтээте. Бу коһоон хомуурунньуга сүүс ахсаанынан иккитыһынча сүүрбэбиир сылга сунтаарга бэчээттинэн таҕыста. Анатолий Егорович народтар иккердыларнаагы суруяатчылар холбоһуктарын чилиэне, сунтаардагы ньургуһун литературунай түмсүү чилиэне, педагогическай үлэ ветерана. Оҕону үөретииге, иитииге түөрдуон сыл учууталынан, директорунан үлэлээбитэ, тойбохой нэһилиэгин бочуоттаах олохтоого, агыс лирическай хоһон кинигелерин автора. Өрүс мууха устуута. Өрүс мууха устар кемигер қаллаан тыылырда қардаата. Қалғаха муус өрүс үөһүгер қарыйта суох мустан камсаата. Қата қанна да қарбакка биит теңник муухун өксөттө. Йылларга куттал суохаабакка муус түргенник ааһан бүтте. Де уоскуян сүрдээх наҕаллык сүүрүгүн долгуя устуоҕа. Береккер нүргуһун астыктык киергене сименен тахсыаға. Ием илиитин сылааһа. Мен ием илиитин сылааһа сүөхтен сүппэтэн аллаах. Иҥербит тапталын былааһа миигиттен ааспат быһыылаах. Киһиэхэ ие баар, арчылыыр, эркэйэлээх сулга сибдиир. Олоххор мэджитин арыаллыыр, дьиэһинэй олоҕу иирдиир. Амарах сыһыаны угуттаан сааһарар кэмҥэкэлиэхпит. Эрииддээх кэмнэргэ уруттаан боннары семээртилиэхпит. Оҕо саас кэмиттэн ылата ием илиитин сылааһа, арчылаан, харыстаан сыллата кырдьиига кэллим арааһа. Ыамыйыгар мутукча сыта, сүрэхтыын угуттаан киирдэ, сыһыыга күөрэгэ ырыата, абылаата дууһабын иирдэ. Ыамыйын сырдык нүкуолата, түптө буруотун тонуйда, сааскы бастыкы кии сыта, алаажа сытын байда. Үөребин күөрейбит күнтен, саңа күн эми үүнэриттен, миигин сергиир дьон үүрүүтүттен, саңа сиэн оҕо төрүүрүттен. Үөребин коһоонум тиһиллэн, киниге буолан тахсарыттан, ырааҕынан сиргэ иһиллэн, коһоон тыла ыраатарыттан. Үөребин коһоон ырыа буолан, ыччат сөбүлээн ыллыырыттан, сүрэҕим доохуйуунан туолан, киэн тутта үөрэн